Geçen çok sıcak, klima açınca hasta oluyorsun. Açmasan yatamıyorsun. Camları, kapıları açtım. Bu sefer boynum tutulmuş. Üşütmüşüm. Öksürmeye başladım. Hemen nerede Çam Kozalağı Şurubu benim? 2 yudum içtim. Üstüne koloidal gümüş içtim. Bir defa kullandım. Bir defa. İkinci defa kullanmama gerek kalmadı. İkinci defa kullanmama gerek kalmadı. Çam Kozalağı Şurubu. Ha, ebem de yapıyor diyebilirsin. Dedem de yapıyor diyebilirsin. Onlar sadece çamı, kozalağını kaynatıyorlar, dolduruyorlar. Bizde öyle değil. Bak bunun içinde ne var? Ekinezya, Afrika sardunyası, karamürver, sinirli ot, ada çayı, bunların hepsi ekstrak. Bitkinin özü. Burada sadece bir tane bitki yok. Güçlendiriyoruz. Etkisini katlıyor. Bizim üretmiş olduğumuz çam kozalağı şurubunun etkisi 100 ise senin dedeyin, nineyin, ebeğin ürettiği çam kozalağı şurubu %5 veya %10 hadi. Ekinezya var, Afrika sardunyası var, karamürver var, kekik var, bu arada var, sinirli ot var. Yani arada milyon fark var.